Ныр та фӕнысан кӕндзыстӕм статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ивгъуыд суткӕмӕ рынчындӕттӕм бахауд 94 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы стационарты ковидӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 944 адӕймаджы. Реанимацийы ис 62 пациенты, дыууын иу улӕфынц аппаратты фӕрцы. 103 бынаты ма уӕлӕмхасӕн бацӕттӕ кодтой Ӕрыдоны рынчындоны дӕр. Ӕртӕккӕ фонды ис 1126 бынаты. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ, дарой маскӕтӕ, пайда кӕной антисептиктӕй. Уыимӕ ма специалисттӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, низӕй хи бахъахъхъӕнӕн ис вакцинацийы фӕрцы. Пациенты поступают более тяжелые, переносят Пациенттӕ фӕуӕззаудӕр сты, низимӕ зындӕрӕй тох кӕнынц, сӕ уавӕр уайтагъд февзӕрдӕр вӕййы. Хъыгагӕн, низ арӕх хъуырты низӕй кӕй райдайы, уымӕ гӕсгӕ йӕм цӕрджытӕ кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй, хи фӕдзӕбӕх кӕнынц хӕдзары. Уый гӕнӕн нӕй, къуыри фӕстӕ рынчындонмӕ ӕрбахауынц уӕззау уавӕримӕ. Фӕнды ма адӕммӕ фӕсидын, маскӕтӕ дарут. Хъуамӕ йӕ ӕмбарой, ковидӕй адӕмы фылдӕр хай кӕй фӕрынчын уыдзӕн, уый, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы вакцинӕ скӕнын.